Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta super Nos tin ku biba bai nivel pa bosnan biba sa super. Oyentenan, bon tardi. Bon bini na un edishon nobo di e programa Nos Bèrdat. Danki di tei. E programa Nos Bèrdat kaminda nos ta purba pone e realidat di e komunidat ku nos ta forma parti di dje, pone simpel, kla riba mesa di forma ku un mucha chikitu di ocho aña por komprondé kiko nos ta papiando di dje. Danki di ta sigui nos unda ku bo ke ta awe tardi, sea ku bo ta na Boneiru naturalmente òf bo ta riba un di nos otro isla nan ruman, Aruba, Kòrsou, Saba, Sint Eustatius, Sint Maarten y kisas hasta si bo ta na Hulanda, danki di ta sigui nos via uno di e medionan cu e prestigioso emisora Bos di Boneiru tin. Awe tardi, mescos cu ta e custumber, nos tin nos ruman, compañero Robert hunto cu nos den programa. Robert, bon tardi, bo t'ey? Bon tardi mi amigo Sergi y pueblo di Boneiru un feliz djaluna bendiciona di mi parti tambe bon bini den bosnan programa Nos Ke Sa. Mi tambe meskos ku Sergi ta yama danki na emisora aki ku ta kolabora ku nos ku nos por dialoga ku nos pueblo, interkambiá ku nos pueblo y trese informashonnan balioso pa poko poko nos huntu ku e pueblo por kana yega na e meta final. Un felis tardi. Sí, bon tardi Robert. Nos tin un programa awe meskos ku otro fechanan, otro edishonnan, un programa variá ku informashon interesante, informashon ku ta den e liña di loke nos a bini ta papia di dje. Nos tin artíkulonan interesante i nos tin tambe un, esaki mi mester yam'é poema, pasobra nos a papia di dje siman pasá, anto mi a primintí tambe di bini kuné. pa awe. E no ta un propio creacion, pero ora nos yega na dje mi lo papia un tiki mas di dje, di e autor, etc. Siman pasa nos a cuminsa para ketu un bia mas na e Carta Magno di Nashonnan Uní. E Karta Magno aki, ku ta un deklarashon tokante teritorionan sin propio gobernashon i e ta trata e artíkulo konosí Artíkulo 73. Anto nos a trat'é i nos a palabrá, primintí, ku nos lo sigui papia di e artíkulo aki, ku ta e, bo por bisa, e wesi lomba, pero tambe e kompas ku ta indiká e direkshon ku e lucha ta kana bai pa nos yega na dje. E artíkulo 73 ku nashonnan ku ta miembro, teritorionan ku ta miembro di Nashonnan Uní a bini huntu a firma un deklarashon, un asina yamá karta, charter, ku palabrashonnan pa promové pas i siguridat internashonal. Hustamente na final di di dos guera mundial, paisnan, teritorionan a haña ku ta importante pa palabrá un ku e otro pa evitá ku un situashon asina por bini bèk. Pasobra e momento ei tur hende tabata sa kiko tur a kondusí, a hiba nos na un guera mundial ku tabata e di dos guera mundial. Anto e deklarashon aki, e karta magno aki, Estado Hulandes tambe a firm'é. Robert. Sí. Bo bo ta kere bo por trata e karta aki? Korekto. Mi ta bai nos siman pasá pueblo i Sydney nos a trata e prome parti di e karta di artíkulo 73. Esei ta e kompas kaminda nos di ku ke Boneiru bèk, ta einan nos mester ta. E deklarashon tokante di teritorionan sin propio gobernashon, esta e artíkulo 73, miembronan di Nashonnan Uní ku tin òf ta asumí Responsabilidat pa ku atministrashon di teritorionan kaminda e pueblo, e pueblo di e teritorionan ei ainda no a haña un forma kompleto di propio gobernashon. Ta rekonosé e prinsipio ku. Interes di e habitantenan di e teritorionan aki ta fundamental i ta aseptá komo un kompromiso sagrá. Nan obligashon pa promové e bienestar di e habitantenan di e teritorionan aki, esta sigur e teritorio boneriano, e isla di Boneiru. Den e sistema di pas i siguridat internashonal ku e Karta Magno aki di Nashonnan Uní ta establesé i pa realisá esaki e paisnan miembro di Nashonnan Uní ta deklará lo siguiente, ku nan ta garantisá desaroyo polítiko, desaroyo ekonómiko, desaroyo sosial i edukashonal, trato hustu i protekshon kontra abusu di habitantenan di e teritorionan sin propio gobernashon, representando nan kultura, desaroyo propio, e propio gobernashon di e habitantenan di e teritorionan sin propio gobernashon. Pueblo di Boneiru, mi ke buta un énfasis aki ku nos di ke Boneiru bèk no ta riba e kaminda pa independensia. Mi ta papiando ku algun boneriano na Boneiru e último dianan aki, tur ta ku e mes un pensamentu ku e movementu akinan ta pa independensia. I mi ke bisa kinanan e lucha aki ta pa buta Boneiru bek riba e lista di paisnan ku nan no tin nan propio gobernashon, teniendo debidamente kuenta ku e aspirashonnan polítiko di e pueblonan i asistí nan den e desaroyo progresivo di nan institushonnan polítiko liber, di akuerdo ku e sirkunstansianan partikular di kada teritorio, kada pueblo i e diferente fasenan di desaroyo ku nan ta den. Tambe promové pas i siguridat internashonal, promové medidanan konstruktivo di desaroyo, enkurashá investigashon i koperashon entre e teritorionan, ku ta hopi importante ku nos tin un koperashon entre e otro teritorionan tambe i kaminda ta apropiá ku organisashonnan internashonal spesialisá ku mira riba logronan práktiko di e propósitonan sosial, e propósitonan ekonómiko i e sientífiko den e artíkulo aki i transmití regularmente pa Sekretario General. Mi pueblo stimá, akinan bo ta mira ku ta un asuntu serio e ta kaminda ku konstantemente lo regularmente anto lo transmití pa Sekretario General ku e meta di informá i representando e limitashon ku siguridat i konsiderashonnan konstitushonal por rekerí. Informashonnan estadístiko i tékniko tokante kondishonnan ekonómiko, sosial, edukashonal dje teritorionan ku pa e pais miembro di Nashonnan Uní ta responsabel p'e. Akinan nos ta mira simplemente manera algun ta bisa ku James ta pará su so. James ta bezig ta hasi algu riba su for, Akinanan bon kla den e informashonnan ku nos ta dunando pueblo, bo ta mira ku lo tin informashonnan tékniko, estadístiko tokante kondishonnan ekonómiko, sosial i edukashonal di kada teritorio. Spesífikamente e artíkulo 73 aki ta eksigí ku e paisnan ku ta atministrá un òf mas kolonia, poder atministrativo desaroyá e propio gobernashon di e kolonianan aki, tuma debidamente na kuenta e aspirashonnan polítiko di e pueblonan di e kolonianan. Awe, nos, di Pueblo Progresivo Uní, ta hibando e lucha aki. E otro ophetivo prinsipal ku nan ta splika den e artíkulo aki ta e desaroyo polítiko, ekonómiko, sosial i edukativo di e teritorionan aki huntu ku nan pueblo. Banda di ku bo a kuminsá na sinti bo inkómodo, bo ta hasi tur bo esfuerso pa evitá ku e ta bin wak den bo kushina. Es desir, si bo sa ku un otro ta bin wak den bo kushina, kiko bo tin ku hasi? Ora resultá ku bo no por evitá ku e persona aki ta bin den bo kushina, bo ta kuminsá drecha, limpia i pone tur kos den bo kushina na òrdu promé ku e otro bini den bo kushina. Mi ta bolbe ripití ku nos di Pueblo Progresivo Uní nos ke limpia nos kushina pa ora ku otronan ta bin wak den nos kushina nan ta haña un kushina limpi, un kushina honesto, un kushina kristal kaminda ku engaño, mentira, ku korupshon no por existí. Nos lo drecha, limpia, pone na òrdu tur loke ku promé ku tabata haña ku ta e asuntu privá, bo binnenlandse aangelegenheden, ku niun otro no tin nada di haber kuné. Pa e motibu ei, nos ke pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní, pasobra esaki lo obligá gobièrnu hulandes pa responsabilisá su aktonan. Awe, un pregunta, Ki dia, ki ora, ki momentu Gobièrnu hulandes a responsabilisá su mes e pueblo di Boneiru pa su aktonan. Pone Boneiru bèk riba e lista lo obligá gobièrnu hulandes pa entre otro skucha bon, yuda den e desaroyo polítiko, yuda den e desaroyo ekonómiko, yuda den e desaroyo sosial edukativo di e hendenan lokal boneriano. Bo por hala un strepi bou di esaki, pone nos bek riba e lista anto yuda nos. Nan obligashon ta pa yuda nos pa desaroyá polítikamente, ekonómikamente, sosialmente i edukativo di e pueblo lokal boneriano. Loke ku Boneiru, gobièrnu hulandes, skucha bon pueblo, Loke gobièrnu hulandes no ta hasiendo aktualmente. Ta einan nos di Ke Boneiru Bèk huntu ku Pueblo Progresivo Uní ei nos ke yega kaminda ku nos ta pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Dikon? Dikon mi ke bisa bo dikon pone Boneiru bèk riba e lista aki? Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní, skucha pueblo, ta duna nos e posibilidat di haña e derecho di outodeterminashon bèk. Skibi e palabra autodeterminacion, anto di rato cu e programa caba, bo mes ta busca pa bo mes educa bo mes pa bo sa exactamente kico ta nifica e palabra autodeterminacion. Ta pa e motibo aki nos cu di ke Boneiru bek a nace dia diesdos di juni 2013. Awe nos tin un organisacion, Pueblo Progresivo Uní. Awe tambe nos ta representa e pueblo di Boneiru na Human Rights Organization. Asina nos tin hopi organisacion ta lantando cu ami ke duna un empuhe sin miedu na e pueblo di Boneiru pa yuda nos den e kousa pa nos mes. Esaki no ta asuntu di grupo, no ta asuntu di famia, esaki ta asuntu di nos komo pueblo boneriano. Pone Boneiru bek riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní lo forsa gobièrnu hulandes pa raportá tur aña na e Sekretario General di Nashonnan Uní tokante e desaroyo polítiko, tokante e desaroyo ekonómiko, sosial i edukashonal, trato hustu i protekshon kontra abusu di e hendenan lokal boneriano, konforme e lei aki. Pueblo, mi amigu Stephen, esaki tabata e otro un parti di e Carta Magno, e artículo 73 ku James i nos ke bringa p'e pa nos por yega, anto pa asina ei nos por sigui kana bai dilanti ku e forsa di Dios huntu ku nos. Bo ta Danki, danki hermano Robert. E Karta Magno di Nashonnan Uní, esun ku nos ta papia di dje komo un kompas, artíkulo 73, ta algu ku entre otro teritorionan, entre otro podernan administrativo, esta paisnan grandi ku tabatin i tin te ainda kolonianan, paisnan grandi despues di di dos guera mundial a bini huntu pa firma anto Hulanda komo estado tambe ta miembro di Nashonnan Uní ku a firma e artíkulo 73 aki, e deklarashon aki. Anto e lucha pa pone Boneiru bèk riba lista di teritorionan sin propio gobernashon, nos ta bisa pone Boneiru bèk riba e lista pasobra komo isla antiyano. Boneiru tabata den konstelashon antiano riba e lista, pero en konekshon ku Statüt a move promé ministernan di turno pa indiká ku tin outonomia, anto e ora ei no tin nodi mas di ta riba e lista. Un moveshon hopi straño di den pasado, un moveshon ku nos por konsiderá un traishon den pasado, pasobra e ora ei bo ta kita bo mes for di benefisionan ku bo por tin n'e momentu ku bo ta riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon. Anto, un di e benefisionan ei ta ku bo ta pone ku e poder administrativo, den e kaso aki spesífiko poder administrativo di Boneiru, tin ku responsabilisá tur loke ku e ta hasi, tur loke ku e ta kumpli kuné konforme e deklarashon aki ku e tambe a firma i primintí. Simplemente e ta hañ'é obligá di kumpli ku algu ku el a primintí i firma. No ta un kuestion di buska problema, no ta un kuestion di buska guera, ta simplemente pone ku un poder administrativo ta kumpli ku loke el a primintí. Anto esaki manera hermano Robert a bisa tambe, anto ku nos na varios okashon nos a ripitié den e programa aki, nada di sali for di Reino Hulandes, esei no ta e meta, anto nada di independensia, esei tampoko tabata nunka e meta. Anto paso loke ku un hoben a yega di ekspresá den un programa na e radio aki mes, ta den Reino nos mester ta pa nos kobra. Anto ta esei tambe ta e intenshon tras di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon. Esei ta trese nos na e benefisionan. E benefisionan di ta riba lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. E artíkulo 73 aki di e Karta Magno di Nashonnan Uní i e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta enfoká, e ta focus, riba e hende lokal. E no ta focus riba edifisio, material. E ta focus riba e hende lokal boneriano. Anto kiko e ta ofresé? E ta ofresé protekshon. Protekshon pa e hende lokal boneriano. Basá riba derecho i meskos ku ta protehá palu di mangel, raton djanochi, lora, puyitu di flamingo, turtuga, meskos ku ta protehá tur e animalnan importantenan ei. E artíkulo aki ta duna tambe protekshon, e ta sigurá protekshon pa e hende lokal boneriano, ku n'e momentu aki no tin niun protekshon. Anto e artíkulo aki ta inisiá e proseso di loke ku nan ta yama na ingles decoloniality, ku ta tradusí liber na papiamentu deskolonialidat. ku ta un proseso dirigí na desmantelá e struktura di poder kolonial ku tin e hende lokal boneriano choká. Esei tin e asuntu su tras. No ta niun guera, no ta niun rabia, pero e ta simplemente Enfoká riba derecho. Enfoká riba e derecho ku e hende lokal boneriano tin. Anto e artíkulo aki ta kondishon pa Hulanda, Estado Hulandes, kumpli ku su responsabilidat i promesa ku ta ankrá den e karta ku e a firma despues di Di Dos Guera Mundial. El a firm'é konsenshi liber. Anto ta simplemente ta pidi, ta pone. Den e kaso aki Estado Hulandes karga su responsabilidat te mes a firme. Anto e Nashonnan Uní tin un komité spesial di dekolonisashon. E komité aki, na e momento ku un pais ta riba e un teritorio ta riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon, e komité aki ta funshoná komo un terser parti, un terser partido neutral entre Boneiru i Hulanda riba temanan di outodeterminashon i propio gobernashon. Bo por imaginá bo mes kiko ta e loke ku ta sosodé ku nos a kustumbrá di mira kon nos representantenan ta move pa Hulanda pa nan bai atendé sierto temanan? Bo por Imaginá bo kaba kiko e resultado ta bai ta n'e momento ku nos hendenan ta sali simpel, tin bia te asta sin ningun konsehero, bai pa bai manera nan mes ta bisa negoshá aya na Hulanda. Pues bo ta move bai den kueba di leon pa bo bai negoshá ku leon den su kueba. Anto bo ta bai kurpa abrí. Asina mi ta mir'é. Kisas mi ta mir'é robes, kisas semper nos representantenan ta bai ku un batalion di konsehero. E konsehero hurídiko, pero mi no ta mira esei. Nos no tin prensa tampoko ku ta kompañá nos representantenan pa nan por relatá neutral, obhetivo, kiko a resultá di e negosiashon. Úniko kos ku nos tin ta e loke ku nos ta tende ora nos representantenan bini bèk. E Komité Spesial di Dekolonisashon di Nashonnan Uní e ta funshoná komo un terser partido neutral meimei. Esei naturalmente ta duna algu èkstra na esun chikitu den e asuntu di negosiashon aki. E Komité Spesial ta proveé informashon riba desaroyonan teritorial. E ta fasilitá prosesonan di dekolonisashon spesífiko pa e teritorio. Tur loke ku ta sosodé ta spesífiko pa e teritorio. Tur loke ku sosodé e ta a base di e situashon spesífiko den e kaso ki di Boneiru. E Komité Spesial ta ofresé konseho riba opshonnan ku tin. Nashonnan Uní ta sostené den yuda e pueblo boneriano pa fortalesé su rekursonan nesesario pa propio gobernashon. Nashonnan Uní ta kondusí seminarionan regional anual, kermen tur aña, pa diskushonnan kara kara ku representantenan di gobièrnu, pero tambe representantenan di sosiedat sivil, pues no solamente gobernante o polítikonan, pero tambe representantenan di sosiedat sivil i ekspertonan na Boneiru, hendenan ku ta biba e situashon, hendenan ku ta eksperensiá e situashon. Nashonnan Uní ta despachá mishonnan di investigashon i di konseho pa e teritorio, den e kaso aki e teritorio di Boneiru, pa bin wak, pa bin chèk ku si e lokenan ku ta bai den rapòrt anualmente indikando kiko tur Estado Hulandes a hasi pa e hende lokal boneriano pa chèk si di bèrdat e ta tuma lugá. Esei ta nifiká bin wak den kushina si di bèrdat e situashon ta positivo manera kisas ta skirbi den rapòrt. Komité Spesial di Nashonnan Uní ta mantené situashon polítiko, ekonómiko i sosial den e teritorio sin propio gobernashon bou di revishon i e ta monitoriá Tur e aktividatnan ku ta kondusí na propio gobernashon na Boneiru. Esaki di akuerdo ku deseo di e pueblo. Un hende tin ku start e proseso. Un hende tin ku sende e mecha. Pero djei ta den konsulta ku deseo di e pueblo. Pues no ta un hende ta bai disidí kiko ta bai sosodé, ni no ta e nashon grandi ta bai disidí kiko mester ta prioridatnan pa, den e kaso ki, Boneiru. Anto estando riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon, E teritorio, pues Boneiru, tin sosten direkto, e tin asistensia i. Miembresia di 12 organisashon. Organisashonnan konosí i tin di nan poko ménos konosí. Entre otro Unidat di Dekolonisashon di e Departamentu di Asuntunan Polítiko, Departamentu di Informashon Públiko, Komishon Ekonómiko pa Amérika Latina i Karibe, Ofisina dje Representante Haltu pa e Estadonan Insular Chikitu den Desaroyo, Fondo di Nashonnan Uní pa Mucha, nos konosé komo UNICEF, Programa di Nashonnan Uní pa Desaroyo, Programa di Nashonnan Uní pa Medio Ambiente, Fondo di Poblashon di Nashonnan Uní, Organisashon di Nashonnan Uní pa Edukashon, Siensia i Kultura, nos konosé komo UNESCO, Organisashon di Nashonnan Uní pa Agrikultura i Alimentashon, nos konosé komo FAO, Organisashon Mundial di Salú, nos konosé komo WHO, World Health Organization, i Organisashon Internashonal di Trabou i Labor. Tur hendenan ku ta metí ku sindikalismo ta konosí ku e organisashon aki. Nan konosé bou di e nòmber ILO. Nan ta bisa hopi bia ilo. Esakinan ta benefisionan di ta riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní, ku ta simplemente tene Estado Hulandes na kumpli ku loke e mes a firma, loke e mes a primintí, kumpli ku bo promesa. Robert, bo tin un algu riba e parti aki? Komo no, komo no, Sidney. Bo sa hopi, hopi danki ku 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 e informashon ku bo ta trese anto na un manera komprendibel. Tin algu ku mi ke tòg mi ke pa nos ban bèk riba e artíkulo 73 aki, e triki ku Hulanda a hunga riba Nashonnan Uní. Pasobra mi ta kere ku e pueblo mester por komprondé anto sa ta dikon ta riba e lucha aki, pasobra Hulanda a hunga un triki ku Nashonnan Uní. Anto si bo permití mi pa mi por trese algu dilanti. Ta bon. Si ta ok ku bo Si, seki? ta bon. Skucha, Hulanda a presentá Koninkrijk der Nederlanden na Nashonnan Uní komo un òrdu hurídiko nobo riba papel, esta teoria. Den realidat práktika, Koninkrijk der Nederlanden tabata skucha bon pueblo, e pais kolonisadó Hulanda, huntu ku su kolonianan Surinam, Aruba, Boneiru, Saba, Sint Eustatius, Sint Maarten i Kòrsou. E resolushon number 944 di Nashonnan Uní ta wòrdu firmá na desèmber 1955. Pakiko nos ku ke Boneiru bèk ta focus riba e artíkulo i e karta magno ku Hulanda a firma? Akinan e kos ta hinká den otro. Alex Reinders a skibi ku Nashonnan Uní a aseptá ku Hulanda no mester raportá mas. Anto ta bisa, Omdat de Nederlandse Antillen kennelijk geen koloniale status meer hebben. Anto rei. Unda e Nederlandse Antillen a keda? Ta p'esei mester a spanta e Nederlandse Antillen for di otro ku awe no por papia mas di Nederlandse Antillen pasobra no tin Nederlandse Antillen mas te men di nos no a skrap nos, no a kita nos for di e lista ei. Esaki ta un parti sierto ku segun ku bo ta bai studia, analisá. Ami ta bisa pueblo di Boneiru, nos tur ta hóben. Poko poko nos ta studia, nos ta analisá, anto nos ta bin komprondé e wega sushi, e trikinan ku Pais Hulanda ta hunga ku e ta bisa nos algu ante ta hasi otro. Mi ta spera seti ku e pueblo ta bin komprondé segun ku nos ta bai, nos tin dos aña mas pa nos lucha pa nos por yega, ku e pueblo por komprondé e pakiko e lucha ku James Finian, ku nos ku ta den den e lucha di gana i e pueblo ku ta skucha ku nos ta trata di eduká nos mes i eduká e pueblo, sorry, pa nos por komprondé kiko e lucha ta. Awor esei bo mustra, bo lesa indiká algun organisashonnan. Algun departamentonan ku nos por tin na nos na nos na nos banda ku nos por kana bai dilanti pa nos madurá politikamente, pa nos por madurá komo pueblo. Pasobra einan nos tin ku yega. Nos mester ta madurá komo rumannan grandi di otro den un reino kaminda ku e kosnan ta wòrdu igualmente. Anto no ku mentira, no ku triki, pero ku e bèrdat, ku e bèrdat. Sergi, danki ku bo a trese e benefisionan di kon i pakiko e lucha ku abo, James, ami, Vicky i algun di nan den pueblo di Boneiru ku poko poko ta bin kuminsá komprondé e pakiko ku nos ta lucha pa buta Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Sí, sigur sigur, Robert. Ta algu importante pa tur hende por komprondé, tur esunnan ku ta deseá di keda den Reino, tur esnan ku no ta deseá Pa papia tokante independensia, keda masha trankil pasobra no ta e direkshon ei ta bai. Nunka a papia di bai e direkshon ei. Pues bo ta keda Nechi nechi den bo reino stima? Sin nada cambia na esey, pero ta presiona riba Estado Hulandes pa e cumpli cu palabracionnan cu e mes a firma Pretu riba blanku. Anto den e palabrashon ei tin tambe promesanan hasí. Pues, ta pa e kumpli ku promesanan ku el a hasi firmando e deklarashon, e Karta Magno aki. Anto, si e indiká ku e ta asumí responsabilidat, e lucha ta. pa e kumpli. E lucha ta p'e kumpli ku loke e mes a palabrá. Anto e asuntu ki no tin nada di rabia riba Hulanda o rabia riba Hulandes. No, no, no. E asuntu ki tin di haber ku amor pa bo mes. E tin di haber ku amor pa abo. Anto e tin di haber ku bo derechonan ku bo ta nase kuné. Anto bo derechonan bo no tin ku pidi por fabor. Ta derecho ku bo tin komo hende, anto komo hende lokal boneriano. Pues e lucha aki ta pa bo derechonan komo hende lokal boneriano. No pa bo mira edificionan grandi y luhoso aparece riba e isla. No pa bo bira un mirones den e sala grandi di fiesta cu otronan ta bay goza anto abo ta mirones. Sí, nos tur ta celebrando carnaval awor aki, pero no laga e fiesta kita bo, desvia bo di para pa loke ta bo derecho. Oyentenan, Robert, nos tempu a yega. Na tur ku a sigui nos awe, danki di a sigui nos. Un petishon pa otro siman na e mesun ora, e mesun sintonia pa un programa similar. Pa awor aki i pa ki ratu, un felis atardi i un bonochi. Chau chau.